күн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар гуманитарнай көмө өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хомуллар. Оттон улуустар көмө биригээдэлэрэ чөлүгэр түһэрии үлэтигэр кыттыһаллар. Мэҥэ Хаҥаласка нэһилиэнньэлээх пуун диэн сэрэтэр тэрээһин ыытыллар. ГАИ үлэһиттэрэ от тиэхиньикэтин бэрэбиэркэлииллэр. Саха сиригэр биир кэлим куоластааһын күнүгэр оройуон баһылыгын дуоһунаһыгар 11 кандидат турда. Тыа сирин биир кэлим сайыннарыы федеральнай программаҕа өрөспүүбүлүкэттэн хас да сайаапка киирбититтэн Сунтаар Циолит тэрилтэ кыайыылааҕынан тахсан үлэһиттэригэр алта дьиэни дьэндэттэ. Дрону көтүтүүгэ Саха сирин хамаандата бастыҥынан ааттанна. Нерюнгрига суол саахалыгар эчэйбит дьонтон биирдэстэрэ өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх медицинэ суһал көмөтүн кииниттэн таҕыста. Быраастар Николай Бояркин туругун орто диэн сыаналаатылар. Иккис ыарыһах реанимацияҕа сытар, туруга биир кэм ыарахан, бүгүн өйүгэр кэллэ диэн иһитиннэрэллэр. Николай Бояркин Өлүөхүмэ оройуонуттан төрүттээх Денисовскай хайа байытар кэмбинээтигэр ахсыс сылын үлэлиир. Кинини дьиэтигэр кэргэнэ уонна икки кыыс оҕото күүтэллэр. Санатан эттэххэ, от ыйын 21 күнүгэр вахтовай автобус 25 миэтэрэ үрдүктэн сууллуутун түмүгэр 13 киһи тыына быстыбыта, холуобунай дьыала көбүтүллүбүтэ. Сонуну салгыыбын тутуу министиэристибэтэ сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбит дьиэлэри көрдө. Уопсайа 230 дьиэ, 14 Абый оройуонугар, 216 Өймөкөөн улууһугар. Министр Виктор Романов хапытаалынай өрөмүөҥҥэ уонна урусхалламмыт дьиэлэр оннугар саҥа тутуу үлэтигэр үп-харчы көрүллүө диэтэ. Онуоха үбүлээһин өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын резервэтиттэн уонна бюджет таһынааҕы сыаллаах туһаныы хааһынатыттан оҥоһуллуо диэтэ. Уопсайа 280 кубометр кэриҥэ матырыйаал ыытыллара былааннанар. Ити курдук билигин бөһүөлэктэргэ чөлүгэр түһэрии барар, Индигир өрүс халааныттан ордук күүскэ Өймөкөөн улууһа оҕустаран турар. Кинилэргэ көмө уонна өрөмүөн үлэтин туһунан Екатерина Аммосова сырдатар. Ууга барбыт кыһалҕалаахтар кыра да көмөттөн санаалара бөҕөргүүр буоллаҕа. Ону Дьокуускай дьоно өйдөөн, куулунан, дьааһыгынан аһы-үөлү, араас суол, таҥаһы-сабы аҕала тураллар. Өймөкөөҥҥө анал фонданы тэрийэн, ол нөҥүө бастаан утаа 500 киилэни тиэрдибиттэрэ, аны балтараа туоннаны баайан, суулаан, атырдьах айан бастыы күнүгэр илтэриэхтэрэ. Сордоннооххо Өймөкөөҥҥө нэһилиэк дьаһалтата бэйэтэ көрөн, бу ууга барбыт дьоннорго бу тиийбит көмөнү адресна туттартыыр. Бары көмөнү түргэнник тиксэрээри суолу-ииһи оҥороллор. Өймөкөөн Томтор туһаайыытынан дохсун сүүрүк 21 өттүнэн хайыта сүүрбүтэ, быһа көппүтэ. Под село Оймөкөөн дорога промыла. Онуоха буору кумаҕы анньан 4-5 километры көннөрдүлэр. Аны бөһүөлэктэр икки ардыларыгар улахан техника сарсыардаттан куугунаан үлэ тигиниир. Размыло большие участки около 600 метров. На сегодняшний день организациями, которые находятся на территории поселка, проводятся восстановительные работы по дорожному полотну. Өймөкөөҥҥө айылҕа содулуттан сүүстэн тахса дьиэ акылаатын үрдүнэн уу таһыйбыта түннүгүн аннынан анньыбыта. Сэттэ тыһыынча квадратнай метр иэннээх дьиэ-уот өрөмүөннэниэхтээх. Билиҥҥитэ үс массыына муоста маһын тиэртилэр. Бу республика бэйэтин өттүттэн транспортнай услугатын барытын төлөөн олорор диэххэ наада. Билигин дьоҥҥо Дьокуускай куорат сыанатынан тиийэр диэн бигэ эрэллээхпит. Үгүс ночоокко ороскуокка сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы иитэр ыаллар тэбилиннилэр. Түөртэн үс хотон алдьанна диэн аакта сурулунна. Томтор нэһилиэгэр 4 гектарга элбэх сыллаах оту ыспыттара таах халтайга хаалла. Ходуһа үксэ уунан чаалыйан хотуур түспэт, трактор киирбэт. Быйылгы былаантан күн бүгүн төрдөн бырыһыан дииллэр, ол гынан баран бу сыыппара өссө даҕаны түһүөн сөп. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн күн бүгүн мобильнай биригээдэлэр тэриллиилэригэр уонна от таһааһын өттүгэр үлэ ыытыллыаҕа. Күн-дьыл түргэн, сотору маһы оту сыыйар тыал түһүө, дьиэ-уот уорааннанан барыа. Инньэ гынан ититэр ситимнэри көрөн-истэн өрөмүөннээн хочуолунайдары эрдэ оттуохтаахтар. 15 сыылаларга ханна кыаллар сиригэр отоплениены оройуонтан заявка киирэр түгэнигэр эмиэ холбуурга үлэни былаанныыллар. Бөһүөлэктэргэ түннүгү үөлэһи арыйан муостаны көтүрэн куурдаллар уу алдьаппытын оһордор үлэҕэ Сунтаартан, Ньурбаттан, Горнайтан баран көмөлөһөллөр. Өссө алта улуус биригээдэтэ тиийэн дьиэни-уоту өрө тардыахтара, тэлгэһэни ыраастаһыахтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Өймөкөөн регионнааҕы суолталаах суолга 26 учаастак уонна түөрт муоста оҥоһуллан алларанан сырыы баар буолла. Нэһилиэнньэҕэ олоххо наадалаах малы-салы уонна тутуу матырыйаалларын тиксэрии салҕанар. Өймөкөөн улууһун Биэрэк Үрдэ, Хара Тумул, Томтор, Орто Балаҕан нэһилиэктэригэр дэриэбинэ иһинээҕи уонна улуус киинигэр киирэр суоллар өрөмүөннүүллэр. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри чөлүгэр түһэрии үлэтэ түмүктэниэхтээх. Санатан эттэххэ, барыта холбоон 70 суол учаастага, 12 муоста халаан уутуттан алдьаммыта бэлиэтэнэр. Өймөкөөн региональнай холугар биһиэхэ 30 учаастак дьаныта билэтинэн турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Хордоҥноох нэһилиэгэр дылы ити учаастакка проезд биэрдибит. Бу сырда массыыналар тиийэр буоллулар. Томтор Өймөкөөн направлениетыгар хүрбэ биир учаастак адьаныыта баар этэ. Онно билигин эмиэ временный проезд биэрэн турабыт. Хамыһыйа үлэлии сылдьар. Итиннэ бу хамыһыйа билигин бу туох чөлүгэр түһэрии үлэлэр хаамытын хонтуруоллууллар. Оттон бу күннэргэ Амма улууһун дьаһалтата Өймөкөөн олохтоохторугар анаан көмө тэрийдэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр анал пууннар үлэлээн, олохтоохтор ким туох кыахтааҕынан көмөлөстө. Тэрилтэлэр, дьаһалталар материальнай уонна гуманитарнай көмөнү хомуйан бу күннэргэ Дьокуускай куоракка киллэрэн туттарыахтара. Итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ мантан күһүн хомуур үлэтин кэннэ 1 мөлүйүөн суумалаах көмөнү оҥоруохтара. Онно тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар 20 туонна эбиэс, 30 туонна от, бааһынай хаһаайыстыбалар 1 туонна хортуоппуй, 10 төбө быйылгы төрүөх ньирэйдэри уонна Амма астыыр-үөллүүр кооператив 100 киилэ ынах арыытынан көмөлөһүөхтэрэ. Бэйэлэрэ кэлэннэр көхтөөх баайдык кыттыыны ыла сылдьаллар. Кэлэннэр бэйэлэрэ истэннэр, ити телеграм-каналынан көрөннөр, кэлэннэр бэйэлэрэ тон туттара сылдьаллар. Кэлэннэр оттон ас-үөл туттараллар, онотон арааһынай таҥас-сап туттара сылдьаллар. Иһит хомус. Нэһилиэктэр эмиэ бэйэлэригэр антах нэһилиэктэригэр хомуйаннар аҕалан туттарыахтаахтар. Итинник норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн санаанан салайтаран, бүгүн Өймөкөөҥҥө Мэҥэ Хаҥалас улууһун көмө биригээдэтэ айаннаата. Биир кэлим диспетчерскэй сулууспа салайааччыта Афанасий Максимов 12 киһилээх мобильнай бөлөҕү иилээн салайан айаҥҥа туруннулар. Ол иһигэр улуус Майа сэлиэнньэтин дьаһалталарын Парус спорт уораҕайын итиэннэ Чүүйэ орто оскуолатын үлэһиттэрэ. Сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбит биир дойдулаахтарыгар Өймөкөөн уонна Биэрэк Үрдэ бөһүөлэктэргэ чөлүгэр түһэрии үлэтигэр күүс-көмө буолуохтара. Маны сэргэ Майа сэлиэнньэтигэр Кыталык уопсастыбаннай кииҥҥэ от ыйын 31 күнүгэр диэри улуус олохтоохторо, тэрилтэлэр таҥас-сап, туттар тэрил, мал-сал хомуйаллар. Биһигини сэргэ эмиэ кэккэ оройуоннар тиэн уже үс оройуон тиэн үлэлии дьыллар Сунтаар, Ньурба, Горнай. Уонаттан биһигини сэргэстэһэ Нам, Дьокуускай, Амма, Таатта, Томпо улуустара айанныахтара. Уонна анара эмсэҕэлээбит дьоммутугар күүс-көмө буолуохпут диэн эрэннэрэбит. Алдьархайга түбэспит Өймөкөөн улууһун олохтоохторо бу ыарахан кэми чэпчэкитик аһарыналларыгар биһиги бэйэбит сүдү кылааппытын киллэрсиэхпит диэн, сэмэй кылааппытын киллэрсиэхпит диэн баҕарабыт, баҕа санаалаахпыт. Ааспыт сууккаҕа аҕыс саҥа ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Билиҥҥи туругунан Үөһээ Дьааҥы, Өймөкөөн, Сунтаар, Томпо улуустарыгар 35 аҥар гектар иэннээх сиргэ уот турар. Томпо улууһугар ыксаллаах быһыы-майгы режимэ биллэрилиннэ. Уопсайа 412 ойуур баһаара бохсулунна. Уоту умуруорууга Якутлесресурс, Авиалесоохрана тэрилтэлэр Дьокуускайдааҕы, Бэрдьигэстээхтээҕи, Саҥыйахтаахтааҕы, Покровскайдааҕы, Бүлүүтээҕи уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалларын 117 үлэһитэ кыттыһар. Сотору эбии 25 үлэһити ыытары былаанныыллар. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйарга үлэлэһэр. Хас биирдии байыаска идэҕэ туһаайыы уонна дьону кытта алтыһыыга өҥө оҥоһуллар. Ол курдук бойобуой дьайыы кыттыылаахтара анал үөрэххэ үөрэнэн, араас идэни баһылыахтарын сөп. Маны тэҥэ кинилэргэ анаан үлэ дьаарбаҥката тэриллэр. Манна сылдьыбыттар ханна үлэ баарын билсэллэр уонна ыйытыыларыгар хоруй ылаллар. Сыл саалыныаҕыттан биһиэхэ 108 киһи кэлэн учуокка турда уонна 154 кинилэр дьиэ кэргэннэрэ. Билиҥҥи туругунан 46 киһи анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 121 кинилэр дьиэ кэргэннэрэ үлэ буллулар. Үксүтэ рабочай профессиянан буллулар. Уонна билиҥҥи туругунан 11 киһи үөрэнэ сылдьар. Бүлүү оройуонугар түспүт ракета тобохторун хомуйдулар, аны 15 метр усталаах ракета тор бааҕын таһаарыахтара. Саха сиринээҕи быыһыыр сулууспа иһитиннэрэринэн, экологтар боруоба ылан радиация таһымын бэрэбиэркэлээбиттэрэ, барыта нуорманы көрдөрдө. Ол кэннэ быыһааччылар ракета тобохторун эрбэтэн, анал контейнерга уган Бүлүүгэ тиксэрдилэр. Ракета бары чааһа Восточный космодромҥа тириэрдиллиэ. Санатар буоллахха, космическай аппарааттардаах Союз ракетаны от ыйын 25 күнүгэр ыыппыттара. Тобохторо Саха сирин икки оройуонугар Алдаҥҥа уонна Бүлүүгэ түспүтэ. Сонуну салгыыбын улахан уйуктаах көлөнөн таһаҕаһы таһыыга саҥа миэрэлэри ылыннылар. Транспорт онно суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, ыстараап кээмэйэ лаппа үрдээтэ. Ол курдук улахан массыыналар суоппардара, ол иһигэр үс аҥар туоннаттан үрдүк уйуктаах тас дойду таһаҕас тиэйээччитэ суол бэлиэтин көрбөт түгэнигэр 600 тыһыынчаҕа ыстарааптаныа. Эмиэ итиччэ суумманы тырааныспар хаһаайына уйук хонтуруолун ааһартан аккаастанар түгэнигэр төлүө. Полиция, таможня эбэтэр тырааныспар үлэһитин ирдэбилинэн иккис төгүлүн тохтооботох суоппардар 10 тыһыынча солкуобайга административнай ыстарааптаныахтара уонна массыына ыытар бырааптара түөртэн алта ыйга диэри быһыллыа. Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан 55 суол саахала тахсыбыт. Ол иһигэр 17 киһи араас эчэйиини ылбыт, үс киһи суорума суолламмыт. Онуоха сүрүн төрүөт суол быраабылатын кэһии, утары айаннаан иһэр тырааныспарга тахсан биэрии. Улууска бу күннэргэ нэһилиэнньэлээх пуун диэн сэрэтэр тэрээһин ыытыллар. Манна ГАИ үлэһиттэрэ от тиэхиньикэтин, мотоцикллар, трактордар докумуоннарын бэрэбиэркэлиир. трактордары, самоходнай транспортнай средстволары, мотоцикллары бэрэбиэркэлээһин. Ол курдук ирдэнэр холобура бу трактор ыытан иһэр киһиттэн соответствующая категориялаах удостоверение тракториста-машиниста, ол курдук трактор докумена баар буолуохтаах, онно обязательно страховой полис эмиэ ирдэнэр. Хомойуох иһин бу былырыын Хүбэт үс сылга Мэхалас районугар үс суол саахала именно бу трактор кыттыылаах үс киһи өлөн турар. Ол иһин ол төрүөтүнэн бу маннык мероприятиялар ыытыллара булгуччулаах буолар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Хаҥаластааҕы салаата биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Билигин кыстыкка бэлэмнэнэн сайыҥҥы өрөмүөн үлэтин үгэнэ. Сайыҥҥы хас биирдии күн былдьаһык, сыарҕаҕын сайын, тэлиэгэҕин кыһын бэлэмнээ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Кыһарҕаннаах кыһыннаах, тыйыс тымныылаах дойдуга олорорбут быһыытынан хас биирдии учаастакка өрөмүөн үлэлэрэ эрдэттэн былааннаахтык ыытыллаллар. Дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ ремонтун программа билигин 66 бырыһыан оҥоһуллан турар. Тепловой сеть үлэтэ буола турар Покровскай куоракка. Основном билигин баран көрүөхпүт. Уонна котел уларыйбыта, Синяҕа уонна Тумулга котел уларыйбыта. Материалны бу ремонтна программа 100% материалбыт кэлбитэ. Хаас бу билигин уже үлэ бара турар. Август ыйга уже бүтэриэхтээхпит. Покровскай куорат участоктарыгар Кирзавод микрорайонугар уонна Степан Ефремов аатынан бырааттыы Кисловодтаптар ааттарынан Октябрьскай уулуссаларга өрөмүөн үлэлэрэ бара тураллар. Туһааннаах объектарга сылаас ситимин трассаларын пластик турбаларга уларыталлар, саҥаны киллэрии үйэлээҕи оҥоруу аныгы технологияларын туһаналлар. Мы ежегодно производим замену теплосетей в основном. Сейчас в данное время меняем холодное горячее водоснабжение. Переходим с металла на пластик. Вот сейчас магистральные трубы уже как третий год уже ну, полипропиленовом исполнении ложим магистральные сети. Этот год у нас три капитальных ремонта. Вот два из них почти закончены по моему личному участку. И вот к третьему приступим после окончания вот, вот этого капитального ремонта. Күнү-дьылы ардаҕы самыыры аахсыбакка үлэни үмүрүтэн, барытын силигин ситэрэн, олохтоох дьон-сэргэ нус бааччы сылаас дьиэлэргэ кыстыылларын туһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын туруу үлэһит дьоно бу курдук сыралаһан туран үлэлииллэр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн гражданнары кытта көрсүһүү күнэ ый аайы тэриллэр. От ыйынааҕы тэрээһин сарсын буолаары турар. Бу күн гражданнар бары министиэристибэттэн, биэдэмистибэттэн уонна олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарыттан мунаарар, долгутар ыйытыыларыгар хоруй көрдүөхтэрэ. Онуоха пааспарт эбэтэр атын туоһу докумуон ирдэниэ, оттон атын уорганнарга туһуланар боппуруостаах кэлбит дьоҥҥо туһааннаах биэдэмистибэни кытта сибээскэ тахсарыгар көмөлөһүөхтэрэ. Саха сиригэр биир кэлим куоластааһын күнүгэр оройуон баһылыгын дуоһунаһыгар 11 кандидат турда. Итинтэн үһэ политическай партиялартан, аҕыһа бэйэни туруорунуу. Сэлиэнньэлэр баһылыктарыгар 106, депутат дуоһунаһыгар 404 киһи кандидатурата турда. Бу туһунан киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа эттилэр. Санатан эттэххэ, бу күһүн Өлөөн, Хаҥалас, Уус Алдан уонна Сунтаар оройуоннарыгар улуус баһылыгын талыахтара. Бэйэ кандидатуратын туруорууга уонна регистрацияҕа докумуону тутуу атырдьах ыйын төрдүс күнүгэр диэри киэһэ 6 чааска түмүктэниэ. Киин быыбардыыр хамыыһыйа балаҕан ыйын 14 күнүгэр ыытыллыахтаах биир кэлим куоластааһын күнүгэр бэлэмнэнэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 222 куоластыыр хампаанньа тэриллиэ. Олохтоох бэйэни салайыныы туһунан саҥа федеральнай сокуоҥҥа бэс ыйын 19 күнүттэн муниципалитеттар боломуочуйаларыгар сыһыаннаах ыстатыйалартан ураты 2027 сылтан күүһүгэр киирэр саҥа нуорбалар бигэргэммиттэрэ. Сокуон үс көрүҥ муниципальнай тэриллиигэ тарҕанар. Манна бэйэни салайыныы тутула уларыйыахтаах, ол түмүгэр баар кыһалҕаны туоратыы, саҥа боппуруостары суһаллык быһаарыы тэтимириэхтээх. Саҥа сокуоммут биһиэхэ төһүнньүнэн үрдээх элбэх бэйэбитигэр кыах биэрэр республика диэн бу федеральнай таһымҥа сокуоммут ылылынна. Онон үрдээх элбэх полномочия бу регион бэйэтин баһартыгар бэриллэн турар. Ол иһигэр холобура бу быыбардар чаастарыттан хаҕалаан бу полномочияларга тиийэ үрдээх элбэх момент бэйэбит чопчулаан бэйэбит сокуоммутунан бигэргэтэн ылыныахтаахпыт диэн. Полномочияларга оттон биһиги сокуоммут Мэктиэтэ холуура эмиэ да статья оһорулла сылдьарынан бэриллэр полномочиялар үптээх хачылаах бэриллиэхтээхтэр диэн. Бу дэҕин дьону хайыр үөрдэр ону долгутар диэххэ сөп. Бүгүн Бүлүү куоратыгар улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Иван Евсеев көҕүлээһининэн икки күннээх стратегическай сессия саҕаланна. Манна уопсай 64 тэрилтэ салайааччыта, ону тэҥэ муниципальнай сулууспалаах үлэһиттэр кыттыыны ыллылар. Тэрээһин Ил Дархан стратегическай уураахтарын Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэриигэ туһуланар. Үөрэҕи Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын иһинэн инновационнай менеджмент үрдүкү оскуолатын сайыннарыы дириэктэрэ Иннокентий Ксенофонтов уонна Саха сирин сайыннарар киин бырайыак салайааччыта Степан Грязнухин иилээн-салайан ыытыахтара. Тоҕус хайысханан үлэ бара турар. Бу атын урааҕы Бэйэ таһаарыына местное производство и туризм урааҕын иккитэ хайатыы туризм туспа. Онон билин тоҕус хайысханан бүгүн Бүлүү улууска үлэлиһи дьыбыт. Ол хайысхалар хайдах бу сайдыахтаахтары бу Бүлүү улууска хайдах бу ситимнээх Ил Дархан уураахтарын кытары хайдах ситимнээх буолуохтаахтарын диэн показательдарын, кэрчиктэрин бу ханна иккитинчи сүрбэ сылга хайдах тиийиэхтээҕин диэн туох сайдыы барыахтааҕын көрүөхтээхтэр. Тыа сирин биир кэлим сайыннарыы федеральнай программаҕа өрөспүүбүлүкэттэн хас да сайаапка киирбититтэн Сунтаар Циолит тэрилтэ кыайыылааҕынан тахсан үлэһиттэригэр алта дьиэни дьэндэттэ. Тыа сирин сайдыыта тирэхтээх бигэ туруктаах буолуута кини туруу үлэһит дьонунан таһаарыылаах үлэтинэн ааҕыллар. Маныаха үгүс дьону үлэлээн-хамнастаан улуус экономикатын сайдыытыгар төһүү күүһүнэн буолар соҕотох промышленнай тэрилтэ Сунтаар Целит быйыл бэртээхэй программаҕа хапсан алта дьиэтэ суох ыалы дьиэлиэхтэрэ. Ыал аһадааччыта диэн олохтоох кадрдары бу нэһилиэккэ үлэлэтэ хаалларарга диэн маннык дьиэлэри тута сылдьабыт. Бүт бюджеттан тутулла тураллар. Бу алта дьиэлэрбит федеральный бюджет баар, республиканский бюджет, местный бюджет уонна инвестор качество Сунтар селит кыттыгастаах. Максим Сыромятников тэрилтэҕэ сэттэ сыл ынараа өттүгэр экскаватор суоппарынан үлэлии киирбитэ. Билигин хайа маастарыгар диэри үрдээтэ. Ону тэҥэ 108 квадратнай миэтэрэ иэннээх киэҥ-куоҥ, толору хааччыллыылаах, аныгы бырайыагынан тутуллубут саҥа дьиэ хаһаайынынан буолуоҕа. Кэргэним тэрилтэтэ эдэр дьоҥҥо маннык көмө оҥороллоро үчүгэй. Биһи бэйэбит дьиэбит уоппут суох этэ, ону маннык көмө буолан, ыалай таас дьиэ тутан биэрбиттэрэ биһи махталбытын тиэрдиэтибит. Бу үчүгэй диэн биһи дьиэбит бу бэйэбит тэрилтэбит оҥорор финансиалит диэн блогунан оҥоһулунна. Размера тоҕустаан 12. Бу өтө күтүөл бэтэ оттон эмиэ бу тыа сирин биир кэлим сайыннарыы программатынан оҥоһулла турар оттон дьэ билигин манна уота барыта тардыллан хуолун хитэ оҥоро сылдьаллар онуоха оттон бу дьиэлэр бу түөлбэҕэ аан бастакы эбийиэктэр. Салайааччы Петр Попов дьиэни тутар буолан баран ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйдаан барыта хаачыстыбалаах матырыйаалынан, ону тэҥэ цельниттан бэйэлэрэ оҥорон таһаарар эко-бородукцияларынан таҥан таһаардылар. Үксэ буоллаҕына эдэр оҕолоох, ыал дьоннор киириэхтээхтэр. Суоппардар, тырахтарыыстар, ити эдэр үлэлии сылдьар маастардар, механиктар игин холор хоп үлэһиттэр киириэхтээхтэр. Тэриттэҕэ условията диэн буоллаҕына кырата 5-10 сыл үлэлиэхтээхтэр. Без отрыва от производствоттан онтон кэлин буоллаҕына бу программа быһыытынан кинилэргэ бу дьиэ собственность хаалыахтаах. Пеноцеллитовой продукция именно блок дополнительное утепление это суох именно пеноцеллитовой блогунан бэйэтинэн эрэ тутааһын дьиэ лаас ичигэс буоларын диэн эбии туохтарбыт диэн дьиэлээхтэр баҕаларынан бэйэбит туохпутунан көрөммүт теплый поллары тардан хаҥа технологияны тутуһан дьоҥҥо дьиэ тутан биэрэ Тутуу бэдэрээччитэ анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Семен Филиппов эбийиэктэри кэмигэр алтынньы ыйга үлэҕэ киллэриэҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Сунтаар. Ньурба куората 2027 сылга ыытыллыахтаах тохсус саха норуотун спартакиадатыгар бэлэмнэнэн, куорат ис-тас көрүҥүн тупсарар. Сайыҥҥы кылгас күннэри баттаһа туох үлэ бара турарын улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Ньурба куораты тупсаран оҥоруу хаһыс да сылын бигэргэммит былаанынан барар. Куорат салалтата исписэлиистэрэ нэһилиэнньэ баҕатын, аҕам саастаахтар этиилэрин бары учуоттаан, куорат сайдар кэскилин торумнуур дизайн-код ылынан үлэлииллэр. Манна олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааматтан саҕалаан дойду таһымнаах улахан бырайыактарга кыттан үбүлээһин көрдөрөн үлэлииллэр. Благоустройствобут өттүгэр улахан эмиэ үлэлэрбитин тэтимнээхтик ыыта турабыт диэн билиэтибит. Манныттан сыл ахсын биһиги уличное освещениебит үлэтэ буоллун, уолбут испит ремона, содержаниета буоллун, уоннаттан билэрбит курдук бу Министерство финансов ыытар ППМИ чэрчитинэн биһи быйыл Ньурбалар үс ППМИ-ны кыайан турабыт. Ол курдук биһиги бу энергетик кварталга бар былыргы бу эбис көһүүстэн турбут теплицэлэрбитин көтөртүлээммитин үчүгэй парковочный зона кынаммыт озеленение оҥороммут бу хүрбэт ылбыт эми бэлэмнэнэ сылдьабыт. Биир улахан үлэнэн Ньурба куорат киин Степан Васильев аатынан уулуссатын оҥорорго федеральнай бырайыакка кытта сылдьаллар. Бу бырайыак бигэргэнэр түгэнигэр баараҕай үлэ барарыгар дойду хааһынатыттан 105 мөлүйүөн солкуобайдаах үп көрүллүөн сөп. Бу түмүгэ кэлэр атырдьах ыйыгар биллээри турар. Степан Баһылаев уулуссабытын буона федеральный конкурска ыыттыбыт. Формирование комфортной городской среды диэн национальный проект инфраструктура и среда диэн проегын оҥоһуллар туох конкурс буолар. Онон таһынан буолана билигин бу күннэргэ республиканскай конкурс таһаҕыныхтаах формирование современной городской среды диэн онно булаана набережкабыт иккис этабын ыытыахтаахпыт. Ону таһынан буллаҕына бу дизайн-код Ньурбы оҥоттороммут онтукабыт уже олоххо киирэригэр диэммит бу распоряжениенан тахсан уже ол туохпутун документациябытын ылынаммыт билигин буолна ыкса урбаанньыттарды кытта буоллун бу социальный объекттарбытын кытта буоллун уже бу тас Ньурбабыт куората хайдах тас көрүҥнээх буолуохтааҕый диэн уже били документациялаах буоламмыт онтукабытын олоххо киллэриэхтээхпит. Өссө биир сүрүн үлэнэн Ньурба куорат иһинээҕи суоллары оҥоруу, уулуссалары сырдатыы буолар. Манна куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ күннэтэ тиһигин быспакка үлэлиир. Былырыын уонна быйыл сүүсчэ сырдатыы баҕаната турда. Онон сыллата куорат иһэ киэркэйэн иһэр. Маны ааһан СГХ үлэһиттэрэ быйылгы сылга сүүрбэччэ километр суол разметкатын түһэрдилэр. Бу биһи разметочный лаборатория Ньурба куорат иһигэр блин хүрбэттэн тахха километр курдук разметкалаатыбыт. Уонна билэр хата ямочный ремонтна баалла. Онтулар бытын по плану графику работа Ньурба улууһугар буолуохтаах спартакиадаҕа бэлэмнэнэн Ньурба куорат тупсарыы үлэтин былааннаахтык ыытар. Маны ааһан улуус хас биирдии нэһилиэгэ эмиэ улахан тэрээһини таһымнаахтык көрсөргө үлэтин сүрүннүүр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Түмүккэ спорт сонуна дрону көтүтүүгэ Саха сирин хамаандата бастыҥынан ааттанна. Бу күннэргэ Дьокуускайга Дохсун спорт комплексыгар Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастыыр иһин күрэхтэһии уонна чемпионат ыытылынна. Манна Амур, Сахалин уобаластарыттан, Бурятияттан уонна Саха сириттэн 30 спортсмен күөн көрүстэ. Уопсай түмүккэ сэттэ кыһыл, аҕыс үрүҥ көмүс уонна уон боруонса барыта 25 мэтээли ылан, бастакы миэстэни Саха сирин хамаандата ылла. Иккис миэстэҕэ 11 мэтээллээх Амур уобалаһа таҕыста. Үһүс бочуоттаах миэстэни үс мэтээллээх Сахалин ситистэ. Манан биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.